Mesta strand í sögu Íslands miðað við rúmtak skips og verðmæti farms var þegar Víkartindur 9000 tonna flutningaskip í leigu Eimskips en eigu Peter Dule Siffert í Þýskalandi var í nauðum statt með 19 manna áhöfn rétt undan ósum Þjórsár. Við neytum hér ringi yfir Víkartindi, skipið núna 1,5 sjómílu frá landi eða svo og því skammt upp í brimskaflana hér við ósa Þjórsár. Víkartindur með 2 akkeri úti og þau verðast hafa náð festu og halda skipinu. En hér vonsku veður hvass viðri að suðvestri 8-9 vindstig og gengur á með jeljum. Skipstjórinn dró að óska aðstoðar þar til í óefni var komið og bjargaði áhöfn TF Lífar mönnunum 19 við mjög erfið skilyrði í myrkri og 8-9 vindstigum. Varðskipsmann á Ægi tók út við björgunaraðgerðir. Nánast allir þættir málsins, hvernig staðið hefur verið að málum hér í fjörunni, hafa verið gagnrýndir harkalega. Stór orð fjallu, lögmaður landeigenda að Hávi gagnrýndi opinbera embættismenn sem strand Víkartinds áttu að sýsla harðlega í bréfi til sýslumanns og þá sérstaklega yfirvöld í Rangárvallasýslu. Hins vegar var í mörg horn að líta fyrir fáliðað embætti á staðnum og hafa menn ýmislegt lært af strandi Víkartinds. Svo stórt mál verði að vera undir forsjá yfirvalda í Reykjavík. Olíuhreinsunin úr skipinu var það eina sem þótti takast með ágætum. Hófst hún þó fyrst hálfu mánuði eftir strandið. Það er búið að gera held í öll mistök sem hægt að gera í sambandi við svona slys. Beðið var eftir erlendri sérfræði aðstoð í fleiri daga án þess að nokkuð væri aðhafst. Unnt hefði verið að halda skipinu á réttum kýli að margra mati, hreinsa olíu og ná gámum úr Víkartindi og koma þannig í veg fyrir það sem á eftir fylgdi. Mikið starf var að hreinsa hásfjöru og var fjörunni lokaðum tíma vegna eiturefna sem þar kynnu að finnast. Sérstakar dælur voru fengnar til landsins til að ná olíu úr skipinu. Það var síðar bútað í sundur og flutt burt á kostnað eigenda. Kostnaður við verkið nam 250 milljónum íslenskra króna. Tveir menn fórust þegar Dísarfell sökk í mars út af Suðurlandi með fullfermi á leið til Færeyja. Mikill leki kom að skipinu og flætti sjórinn í lestar þess á skömmum tíma. Áhöfn TF Lífar bjargaði 10 skipverjum við erfiðar aðstæður eftir að skipið sökk og náði þeim 11 borð en hann var þá látinn. Þeir að þessu alveg verið búin að vera í þjálfunni slysandaskóla sjómanna því að þeir voru búin að binda sig allir saman, skiprásmennir og það flýtti mjög fyrir því að leit, þannig við fundið það mjög fljótlega. Byrjuðum á því að leita aðeins í kringu þá, hvort að hugsa hann að væri einhverju sem hefði ekki náðin í hópinn, sem reyndin var og fundum. Það er einn byrjuðum á því að bjarga honum og síðan fórum við að vinna í því að bjarga hópinn sjálfum. Við verðum að ræðast að öll að síga í, en þeir voru mjög viljur og hjálpsamir, þessi menn. Skipstjóri Dísarfellsins slasaðist þegar skipinu kvöldi og hann barst frá öðrum skipverjum. Ég lang minnistæðast þegar að Dísafellið fórst hérna söðustar á landinu. Ég var skipur á því, skipstjóri á því og eftir að kom mikill leki að skipinu og kvöldið í undan okkur mjög snögglega og við lentum í sjónum allir og þurftum að berjast þær fyrir lífinu átti í 2 tíma og til stóra þyrlan kom og bjargaði okkur við mjög erfiðar aðstæður. Þar var mjög vel að verki staðið af öllum. Við erum nú flestir byrjaði til sjós aftur og okkur gengur yfirleitt vel. Við erum ekki saman en við erum svona tvístraðir hér og þar. En þetta er mjög mikil lífsræðsla og situr lengi í manni. Einn í hópnu sá ég ekki og var ekki alveg ánægður. Spurði hvar það var Yngvi, dagmaður. Ég var svona svolítið aðeins fann að fjúka í mig og sem er eða segi ég vil fá að sjá hann og þá var þetta hann er þarna aftur í nei, hann er ekki og þannig að þá var sem sagt var ég snúið við og við vorum lagður að stað og snúið við og við hérna fórum og hýfðum hann upp og ef maður notar orð hans Hilmas Spilmas og þegar hann var dreginn inn í vélina það var eitt af fallegasta bros sem hefði sést og það er alveg satt ég sá það bros líka sjálfur